От пилтірі аал республиканың кічіг паза ыраххы ааллар санына кірбинче. Анда 300-ке чағын кізі чуртапча. Пасталығ школа, фельдшер-акушер туразы, клуб паза библиотека тоғынча. Пу кӱнде аалда пӧкчең сурығлар илееде. Оларның пірсі — клубты наачылиры. Аның ағастарын 1964 чылда Тӧӧ суғның сол саринда турған Маңнағастар аалынаң ағылғаннар. Ол школа адап пӱдірілген полған. Аалларны улуғ идер чӧрім пасталыбысханда, андағы чон От пилтірінзер кӧзібіскен. Ана ол тустаң пеер культура туразында килкім тыхтағ тоғыстары пір хати даа иділбеен. Улии 164 квадратный метр турада кічіг пезіҷек турча. Чыл сай кӱскӱдең часха читіре 10 азыра тонна хара тас одыныл парадыр. Андағ даа полза, клубта уғаа тың соох. Пу библиотека сари, пу фойе прай чыылып парчалар, батареялар ізіг полчалар, но соох. А мындар алдыра как бы утутсибіс, и ниме, батареялар алтындағылар чахсы чыылбинчалар. Анаң пірсінгедең сурапчам, ноға мының пу пестің кӱзі читпинче тіпчелер. Надо амғы тусха килістіре андағ пестер турғысчалар, андағнаң аларға тіпчелер. Культура туразының поларын алыстырары ідӧк соона салдырбин пӧгер сурығлар санына кірче. Хайзы орыннарда ол іріктеп парған. Тизіктердең соох іди ле сапча. Ізіктер дее тыхтағ кирексіпчелер. Олар чылығны пірдее тутпинчалар. Кӧрімнері дее харах ӧріндірбинче. Тастыхти турчатхан аалдағы чон артисттер килзе, ойын кӧрерге клубха толдыра чыылыс парадыр. Че аалҷылар удаа полбинча. Пістің клубта Людмила Арыштаева даа полған, «Читіген» театр. Ну, республикада полчалар. Ну, хысхызын мин оларны аларға хынминчам. Ну, мында соохтаң ары. Уйатыстығ. Андағ соохта аалҷылар мында, ниме, удурлирға. Асхыс аймааның устағ-пастаа тыхтағ тоғыстарын пӱӱл чайғыда идібізер оңдай тапты. Москвада чуртап, пос киреенең айғасчатхан кізі орындағы бюджетке нинҷе-нинҷе миллион салковай албан тӧлеп салған. Ол ахчаа аймахта кӧп ниме иділ парар. От пилтіріндегі культура туразында идер тоғыстар 630 муң салковайға паалалча. Чоохталған читпестердең пасха, анда ідӧк фундамент наачылалар, тура хыры иділер. Пӱдірігҷілер тоғысха пу кӱннерде чапсынарлар.